Nyob zoo nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau qhov coj peb sawv daws ho los saib tus nyuj rau no, tus no nyob thoob hais tab sis mas tsis paub tias tus tswv yog leej twg. Muaj nyuj kiag qhov no ces mus saib yeej tsis rau lawm ces tsis pom tus tswv lawm. Zeb Tsab tus los. Tus no pheej Zeb Tsab tus na. Kub loj thiab kub zoo kawg, kub thaiv kawg nkaus li. Tus no tsis paub tias hnub no puas laib khub nrau tsis laib cas na. Nyuj kuj tsis yog cov nyuj loj loj, kuj tsis yog cov me phab nrab me ntawd tab tom yog hom lab lab nrau xwb thiab cov phooj ywg. Nyuj hom no lawm ces yeej yog nrau lawm ces yeej nrau tsis tseg siav nrau twg twg lawm na. Koj tus los? Koj tus los? Tsis los? Yog kub loj kub zoo kawg nkaus li, kub thaiv kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws na. Zeb Tsab tus no, Zeb Tsab. Xab Niam los? Tus no Zeb Tsab. Zeb Tsab tus Xab Niam xyov. Tus nyuj no tus nyuj Xab Niam, yuav sab Xab Niam los ne cov phooj ywg na. Kuj yog los deb kawg nkaus los thiab. Nyuj hla xeev los lawm. Nyuj los sab qaum teb los. Tam sim no los nyob rau Xeev Khuam tsis paub tias kuv tsis pom tus nyuj no nrau zoo li cas, tab sis mas tus nyuj no sawv daws yeej keev keev pom nrau hais tias yeej nrau zoo thiab yeej yog nyuj nrov muaj koob nrov npe los lawm. Nyob rau hauv YouTube mas kuj yog muaj nrov ua ntu zus los lawm thiab. Ib pliag no saib puas nrau li cas no mam li thaij peb saib na cov phooj ywg na. Qhov no yog thaij peb saib ua si kiag los sis laug caij laug nyoog rau nej sawv daws cov nyiam nyiam nyuj ib yam kuv xwb thiab cov phooj ywg. Xav tham qhov twg tsis txhij tsis txhua li cas los nej sawv daws ho sau sau ntawv rau na. Tus no yim hauv pliaj los kuj nyob siab ntsws plaub ntxhib no, tus no plaub ntxhib kawg. Kub ces zoo kub loj tas zog. Qhov sib rau kawg xav nrau kawg nkaus. Tseg tau ntev loo no uas yog peb plaub lub hlis no rau tau lawm. Cov nyuj no nyuj laus, nyuj muaj hnub nyoog lawm, tiam sis nyuj tsis loj heev ces tsis tshua nrau lawm. Cov loj nws ho me lawm, cov me luaj los lawm ces tsis loj nrau na. Poj niam sib rau kawg nkaus nej cov phooj ywg saib. Tej tug poj niam niam tij niam ntxawm los yog phauj los muam los li cas, los laus li no los lub xov tooj mas koj raws thaij raws nyuj rau ub rau no, cov nws thaij coj mus YouTube lawm thaij nyias muaj nyias hom phiaj, nyias muaj nyias kev khwv nyiaj khwv noj khwv haus. Tus no tus tswv nyuj, tos nws los thaij thaij nws tus tswv nyuj. Thaij peb saib, coj peb sawv daws mus saib lwm tus na.